السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وانتم ان شاء الله تشوفوا هذا الفيديو. قبل ما نبدا بغيت نشكركم جزاء الشكر، كل شيء تنشكر الكبير والصغير. شكرا جزيلا، merci beaucoup pour toutes les filles, tout le monde qui me suit. Merci pour les commentaires, merci pour le soutien, c'est un grand plaisir quand j'ai lu vos commentaires. تفرحني بزاف لما تنقرا الكومونتيرات ديالكم. شكرا لكم بزاف. اليوم ان شاء الله كنافه وغنبداو جميع، وتفرجوا في الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا الطريقه. Aujourd'hui on va faire le kunafa. Restez jusqu'à la fin, regardez la vidéo jusqu'à la fin, comme ça vous allez voir comment réaliser vous-même vos kunafa. Et bismillah نبداو. هاد الوصفه البنات غنحتاجو 400 غرام ديال الشعريه ديال كنافه، 400 غرام دو فيرميسيل دو كنافه، 200 غرام ديال الزبده مدبع، 80 غرام de beurre fondu et 2 cuillères à soupe de sucre glace. غير نصيحه البنات، الا بغيتو دغيا تقطع لكم الكنافه ديالكم من الاحسن ديروها في كونجيلاتور. Si vous voulez que ça casse plus vite, vous le prenez, vous le mettez 1 heure au congélateur. Après ça vous aide à casser. Regarde, ça casse trop vite. غنهرسها كلشي هكذا بيديا وغنتلاقاو ان شاء الله من بعد. Ah oui, ça casse trop vite parce qu'elle est congelée, ça aide à casser. Regarde, تتهرس دغيا حيت شويه مجمله تعاونكم غتجي لكم ساهله في الخدمه. غنستمر بحال هاد الطريقه. جو كونتينيو كوم سا. ها هو كملتو البنات. بعد ما كملتو غنهز واحد المعلقه ديال ونص ديال السكر غلاس. لا جي بران une cuillère et demie de sucre glace. اللي غنزيد عليه هذيك 800 غرام ديال الزبده. J'ajoute le beurre et je mélange tout. Il faut que le beurre soit bien rentré dans le vermicelle. الزبده تدخل مزيان فيه. بالنسبه للسيرو البنات غنحتاجو جوج كيسان ديال السكر وواحد الكاس ديال الماء. Pour le sirop, pour le mettre sur le kunafa, on a besoin de 2 verres de sucre et 1 verre d'eau. Et vous le mettez à cuire sur feu doux. Commence à éblouir. Il faut compter 10 minutes. ديروه تيطبخ على النار هاديه، غير تيتشوفوه تيدير الفقاعات. حسبوا 10 دقائق وطفيو عليه. دابا غنديرو ان شاء الله يطيب. Une fois ça commence à faire des boules comme ça, il faut compter 10 minutes. غير تشوفوه تيدير الفقاعات بحال هادشي، حسبوا ليه 10 دقائق وطفيو عليه ويكون واجد ان شاء الله. دابا غندوزو نوجدو هذاك الكنافه. البنات درت شويه ديال الزبده في المقله
Là, j'ai beurré bien ma poêle. Il faut bien mettre de beurre. Il faut mettre beaucoup de beurre. ديروا بزاف ديال الزبده، شحال ما درتو ديال الزبده مزيان. ودابا ان شاء الله غندير هذاك كنافه. غندير وغنهز الفرماج ديالي، لو فرماج ديالي. هنا يبركوا عليه مزيان البنات. يفو بيان ايبلاتيت لي لا بات بيان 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 بيان. faut que ce soit bien plâtre la pâte. Et là j'ai pris des mozzarella. Si vous pouvez prendre n'importe quel fromage, sauf on va dire les fromages fondants, même le gouda on pourra le mettre. هنايا البنات انا هزيت موتزاريلا وانتم ديروا الفرماج اللي بغيتو ديروه. لما ديروا fromage, quand vous mettez votre fromage, essayez de mettre, ne pas mettre sur les rebords parce que ça va coller sur, ça va sortir sur les rebords. ما ديروا الفرماج ديالكم حاولوا ديروه غير في الوسط وصافي، ما ديروهش، ما تقربوش للجناب باش ما يخرج ليكمش، ما غيكون ما طيب. دابا غنزيد عليه هذاك لاباط، غنحاول ندير على جناب. جو كومونسي دابور سور لي كوتي كوم سا جيري لا مام تاي باش يكون عندي نفس الطايه ديالو. هنا الفوق ما ديروش بزاف، شويه وصافي. غندير نفس الطريقه اللي درتها في الاول. غنزيد غير شويه وصافي حيت تبان ليا هذاك الفرماج تيبان ليا. جو encore le fromage alors il pourra sortir après et ça c'est pas bon. Je rajoute juste un petit peu. Voilà. Et d'abord غنديرها طيب. Maintenant je vais le mettre à cuire et هنايا غنطيبها على نار مهيله. لا نحاول كل مره نبقى نبرك عليها بحال هاد الطريقه هذه هكذا، ونهز شي معلقه ولا شي موس ولا اللي عندكم. j'ai bien platé ma pâte. Si vous avez un couteau, sinon une spatule comme ça, يدوزو على الجناب et passer sur les côtés comme ça vous allez faire un bon rondelle. Dès que vous le voyez les côtés c'est après la couleur dorée. là inchallah on va les tourner. غير تشوفوا من الجناب هزات اللون صفر يعني مذهب، ان شاء الله نقلبوها. اشاك فوا جو تورن لابال كل مره نحاول نقلبها باش تبقى من كل شيء. وعطيو ليها وقتها. faut lui donner du temps. ماشي بو سي با فيت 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 فيت. faut le mettre sur feu doux il est tout doucement. عطيو ليها وقتها طيب غير بشويه باش تجي لكم زعما هي هذيك. الا درتوها دغيا تيحرقوا هادو. Les vermicelles, si on le fait sur fou fort, ça brûle vite. Et après, c'est dommage. Le mieux, ديروها بشويه بشويه. هي البنات هي ولات تتهز la couleur dorée. Là, elle a pris bien la couleur dorée sur les côtés. دابا غنقلبها. غنهز هاد الطبسي غنديرو من الفوق. Là j'ai pris une petite assiette et je vais le tourner dans l'assiette. Bismillah.
faire le même كافو. غندخلها هكذا بحال هاد الطريقه هذه ونخليها طيب ما بين 5 مينوت هكذاك 5 المينوت 5 دقائق 5 مينوت وطونو à chaque fois. Comme je vous avais dit, dès que vous voyez les robots, ils sont prêts la couleur dorée. Là, on tourne. هي البنات من بعد ما طابت. Maintenant c'est bon, il est prêt. Et je vais prendre mon sirop. هذاك السيرو اللي وجدته ها هو غنسقيه ان شاء الله. نسقيوها وهي سخونه. Il faut mettre le sirop autant qu'elle est chaude. Ça fait. غنخليها تشرب شويه ومن بعد ان شاء الله غنديرها في لا بريزونطاسيون. Je la laisse un peu observer le sérum et après je vais le mettre dans l'assiette de la présentation. بنات غنزيد شويه ديال البيستاش. نتوما زيدوا اللي بغيتو. Rajouter une boule de glace et j'ai rajouté un peu de pistache. احنا وصلنا للاخير البنات. ها كيفاش تجي تبارك الله تجي زينه ورائعه. درتوها في الدار. Voilà comment on réalise notre conafin. Il fait maison, c'est le meilleur, comme je dis toujours. Et là, on va passer à la dégustation inchallah. غنفتحها غتشوفوا ان شاء الله. داك فرomاج يا سلام. شفتوا تبارك الله كيفاش تجي البنات. غندوقها. شفتوا تبارك الله كيفاش تجي هذاك الفرomاج. خصكم ديروها البنات. رائعه رائعه جدا والله. خصكم ديروها. شوفوا تبارك الله هذاك الجبن. Elle est très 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 bonne. Il faut la essayer et vous le laissez sur les commentaires. C'est trop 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 bon. Avec un verre de thé مع واحد الكاس ديال اتاي. ما بقى لي دابا غير نقول لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله شي وصفه جديده. وتنشكركم. ما تنساوش البنات ديروا البارطاج وابوني على الشان وضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. Je vous dirai à très bientôt inchallah pour une nouvelle recette. C'est un grand plaisir de... On est à la fin les filles. C'est un plaisir de partager cette recette. Et je vous dirai à très bientôt inchallah. N'oubliez pas de faire plus de partage, de s'abonner à la chaîne et cliquez sur la cloche pour voir des nouvelles de mes vidéos. Et à la prochaine vidéo, Inch'Allah. Salam alaikum wa rahmatullah.